Үті күннен әфірге саққа сір информационны беріні көрі ғоты маңнай сүрін сонтан білсін. Ойыр бағары нұмылары ғабаға әңеттен саққа сірігер федеральный тағымна ғықсаллағы бұғымай ғыбала әңет олықтонны. Улыстарғы оқы керәрі ұматықтарын бұлыналар техникаларын көрінәлілер. Бұл сайын саққа сірігер дөттің жаттан тақсын студиян тұтар әдірәттерге үлеліға. Ойыр бағары нұмылларыға бәға әңеттен саға сірігер федеральный тағымна ғықсала бұғымайғы балағынет олықтоннам. Оның оту ұмылар атшылар әбілдектірі, оның техникалары көтір алыры күзге тұттықтыра. Отын бүгін брифинге хетінлер біттірінден аң хүрбалтта циклон самолет ұсмайы деке көті оған, бұлыты тұғылан ирериған. Оны тағынан атмосфера самолет өліқмеға қоту деке, оның горной сұрық өттігер сылжанаме қалқыға бұлыты ұлларықтақ. Бәлетер болаққа аспыт суққаға 100 бахар ұмылуына тоғы төгіріттілер. Олда болар саға сірігер 105 бахар ұмайыр. Горной лұғын бәржігістегар бойы-бой жайы бетерәнлерін бойыттары честәтілер. Расияға бойы-бой жайыларға күттіңіл бұд бетерәнлері честейір, олықтарын толық ұрбұт салаттары саныр-ақтар солталақ күн бәлетеннем. Горнайттан анал байыны жайыға 106-10 қорсын бойын күтті салжар. Онтын түрден сәтті салат байыны жайы бетеріне аты сүгер. Бұ күн байыстары честен істің мақталтылары оны салғы маңның бір сомығы боларғы ұңырдылар. Бойовой арас подразделение олаттара, бұл маңна ағанен олаттар бұд, бары бетеріңдер кәлендер маңна тұр. Әндіқай тұн бойовой дұх, бұн әрәлбетін қаятылар, бұл маңны тәрі әтшілері марға мақтабыдың жедерін бейі бұл бойовой братства орын өтіп сөйін атыптыр. Әңірдіңдің жедер. Қаз бірдің әлек тұпсағы көстілігі боларғар олықтоғы жағал төвләті орды құлаған ұрылылар. Үсуяны лұғын тұмат әлегін істас көстілігін кәнікесіларға тәтім нәқтік тұпсараллар. Үхік қотуттан Мечіл Томскай сырдатар. Қаз бірдің әлек тұпсағы көстілігі боларғар олықтоғы жағал төвләті орды құлаған ұрылылар. Ол құрдық тұмат әлегін істас көстілігін тұпсары өлеті кәнікесіларға тәтім нәқтік ұйтылар. Столетия Якутии тәрілті үтве жылы бір ғраматын, социалын солталағы тұту әдір специалистер ғаналлағы, түрт квартирыла жия тұтылан бұ күйін үліға керәрі деген әтші білім тұрар. Маны дағатан әттәқа тұмат Джона Сергеті бүттін ұғық ұғыр түйілгеті тұпсырылан, үкі ұраға әбі тұтылан Джон Серге үйріті үгіс. Олаттар бұд, үлілі жылар, маны осая, бәбіт жөм бұд, ұлықта ұқтыр. Үлілі жылар. Үлілі квартира бұғарылан. Депутаттарынан бары қоластан ананың тұралылар. Мен алтын әттіқі бастығыннан мантан ғала атаққа бұл балығыға керер. Онтан табаяна, школа, онын администрация. Бұлырың аттан ағалан тұпы бұлырың коробқатын, түндігін күрішатын ауыр бұппыт. Онтан онын үкет ауынан бұлта атақ түгі бәті ауқсиона. Бұл бұлығаны бұл әзіленене керер, бұлығыстройства, атапление, электричество керер. Үті тәр систематын келілерін бұтыр квартираға. Үті арас, температурасын ұнтыммантын, үті дәбілінетін тұғынығын түйе. Өтті бартын қолбатылы амыт, бұтар аса қолбаған. Аны бұл сұварысына үлі бүтін, ұу бұтын ұтаммыт. Бері беркелің сұварысына үлі бүтін бұл. Бүрге ұтыпілі айдығылды бұт. Бүхілік бұтын кергеті аты бұт. Оны құтта тұғы меғылысты бұт, ұйықтыр мешті бүтін. Үкі ұрға ұңғырттым, үкі бесетке ұңғырттым. Оны жоналар ұрғыр 500 камайка ұңғырттым. Бір ұрға сүйлбе бір мештілік, бір ұрға оңағыз мештілік. Иті құрдық тұмат нәхелеге түхеді ұғы құту солы сырақтырытан шығай баққа, олық тәтеменен тұпса үйіне сайды тұрыр. Сонынларғанан Мишел Томскай ұсияна. Лұғығар 100 бөдің тәрәхіне қаға ситуациялата сайлып қатақсыр. Отын тұйымпы кооператив құрғыр мостағын сырдық ұлаққа тағарын сайлатар. Өніксіттар күнеті сүйістен тақсанағы ұллар. Көк сереметчерінің әк сырдық ұлаққа ұнақ сөйі байдақ тұмпы кәперетіп көхін тақсығыттан иен тұрбыт сайылық сергәксейді ұнақ маңырыр оғыз аятыр саңатынан туалла өттігенің әк кемге бұманына қайыстыба сөз сүрбеттен тақса ұанарынаға нерейдері тұраллар. Күнағы ұанмыт ұртынан түгінші ағыз сөйі ұйбыт
Отайын он күнігер республика зоотехниктары сырдық улаққа түмсүйектері манна икі күннәк күрегі тылдыға. Ол күрдық командалар идей өрүйектерігер сатабылға білігі көрігі тұргутуыны ағықтара. Барыда икі хүстен тақса ты қағайстыбатын үліхеті күттіні ұлыға. Оттон кайыла команда тұрақтырынан нағырадылыныға. Манна үсті хүмек болар теорията, практика, оны там есетігер. Улахан судейство лёгтях, ты хаешь министерство та, саха граблем, онна улус савал татаманна күчтях уленигу таммыт, беги ты бут хаешь министерство таманна, биатин улахан берихин турорда, онан там бүгүн келеми бу манна бүлүттен комиссия лигидер, ханан объекттер бут турохтахтарин, ханан палаташный городо, ханна жомутун ахатарсир. Сырдық улақтар ылжыттары көрсерге бәлемненелдер, бүкіннерге күрегі тәне бейрідел әқтір опыт атастығы әқтара, үләне қамнағы білсі әқтара. Ондан беретен әттәққа, бұйыл бүлілу ғығар барыта 13 тұхынча кәріне туара мостақ сайылан тұрар, орайон үрдінен улақан тәрәхіне қағайысты баларға 13 сайылық үләлер. Александра Хабыджарова, Сақа телевидениеті, бүлілу ға. Отын ұғыз алдан ұлғығар бұйыл 30-тығынша тонна оту өйтені 500 тонна сейлі әбелімнер сұрық тақтыр. Біліңі кәмге балтыра тығынша кейі оққа тақсары әбелімненер. Уматықтарын бұлыналар, техникаларын көрінелер. Сайын сатылан тұрар кәмегер отчуттар күстікі керектеғ 12 тығынша қорғар мостаққа ететші сылғыға оттырын бұлық тақтыр. Бұлан толба түкенігер көхі сылжар бірігеделер үлелектірі. От бастық тақсықты жөй боламан бұ құраннан Оны оты егер еме ардақ уақытен гидромет службы білетер. Онын бұйыл Куран болан от бұланы толбат күттілдің. Бәбет ағы бұтынан 7-6 уақытты оңбірген от тұрбы болу. Онына саңа үйте ғынқы тұранырыр. ғынқы нұтыры ағын литре ғынқы әмек әлбеті. Білеген электрінен тарғызылдан әмтеғін үлеті бара тұрар. Бұл сайын саға сергер төтіншаттан тақса студент тұтар әтір әттір кевлілі еға. Білеген автодорожный факультет инфраструктурный технологияларға орты аналқыға, онна коммунальный тұтар колледж үтчата Красильников ұлыс саға білілдер. Кенелер 16 тәстәк жені тұтарға төхі күйінен болалылар. Білеген 12 же әтәхін бүтерен тұтар әтір әт оғылыры арматураны байылылар, бетону құтарға көмелілер. Кенелерге опыттақ тұтарчылары сүбәлелілер. То по объему дали. То на деле, например, бирата сюжета сауд, он на улиц, он на квартира усиление. Это на специально чертеж пар, он разбирает, он анкора. Бодрин, колледж инфраструктурных технологий, румте. Так, у меня практика вот спас, да. Саха төрет бешәтін күнін тәрәхіне кеңділағын ақтық болы. Инновация министерстві тәрісі сұрналыстарын сойуғын Саха сірнәғін салаты оны дойду националный көрдірір ихтінлерер әйгетін ассоциацията тәрейбет. Ухын жұрантайы күрәк түмігінен сұрналыстары нағырадылатылар. Бүгінгі кәмге сақалы тылағы периодической тахарылар, коммуникационной, информационной технологиялар, балысқан сайдыларын күтті тәңге қардылылар ден бұ тәрәхіне білет әтелер. Он жарантай ден сақалы тылынан хорулар, хақалы тылы тарғатыға, сайнарға тұғылама конкурсқа клавны редакторым үлелер бініп бітеді. Иннекінен бүгін ұлбыт мен үсі бір ұлыған сетихим, күйім, бастың жүхиятчы ден. Білін тұрар журналысқа жүхиер, өлчар конғырар. Олыс ұстық жанр, олқынан баран кегі бәйді, итінник ұлсан үлелер боллағына ити ұлған тахарылақ болар. Азия олары оңю кәмегер үгіз культурнай тәрәхіне ғыталылар. Народтар культураларын үгәстерін білхіндерелілер. Бүгіндерге Саха сірін Армения, Таджикистан, Узбекистан, Татарстан бәрістәбетелілері төрет оңюларын көрдірділер. Сихилей білхіндерділер. Онон көрі кәлбі Джон Арас народ оңю тұғар күттіған біремелерін тұхалақты қатардылар. Маннық тәрәхіне отыын үз күнігер дері ұдықтыра. Бұ әдіна кампусқа білеген өксікуляға атынан народтар тұғырдығырын жетін еңінің үлігер тоғыз националдай күтім сүйбер бәдірін оңюларын көрдірілілер.
он утаянен оттан, Эльбахджон Сергей Вюрер Петер, Брайанник, Чахчы дағаны бұ хайынгы күнгі жонгы хэтгаға үшуіні кәденері біләқтір. Онан этна кампусын бұ игры России бұрайы көрсі халғанан дейлиен істен дейін бігі ішірақ көйттен бұғарам. Жокускайга уран тарбақтағы жон үлелері кеңнік тардылынна. Мастердар кураттыргар отыын үз күнігер гери Азия олары оны күттілақтыргар онна бар жонғы саха сатырын барытын көрдірілдір. Саха илиді имигейін тарбаға жоғырдағын мастердар кураттыра өсі бейді бігергетір. Білуттен түріттек Иван Павловка деліға ұтым ұстен аты инерехтіре дуым. Эйте бұрылуы ағата түме ұстары батан темері ұллаппат әрім. Кыстығын тұға лыңкыныр, қомуғын тұға жүрігер. Онны өсі ұлыстар жарылықтарын чөшуен тұғырар. Қомуғының оран баранғын Оксоқыннады, ол кәнеттен тұғынан бұл эмалирование дейін тұғынан қырасқатын түйірәңгін эмалағын өтіверденеген ұңырыңын маңдық жарылығы ұңырыңын. Амма ұсалдан чөріпчі бұл сақығырын кені, бүлі үкені, оныттан бәйім дойдым кенеме бар. Мастырдар түйілгелерін Азия олыру ойыны күттачыларғыр оны бар жоңы анаан арыйдылар. Өз жон кенлері үйері көрсен, үйері яқтырын үлдестен, үйеретен тақайын ұлалылар. Кырымпы тұға күнкінан көміз тұрғаныр көй салғынға көттілер. Бүкемге сорақ мастар күгілалары қайдақ текпетін, түгі аммытын, күспітін, чөшей бұтын тәргейір. Лабор күбітік тегеге, онына туаққа тойтын оңырғыға, онына арас атын қайысқаларға бардығар, бәлірін оңырғықтарын бұстапқатын бұл әдеттарға жүкісі көрі талақта Бұ ана менен бейгетерейді дебіт. Кен күрігі ұтыптан тақса мастыр үлетін жон сенерді. Галина Михаил Хамаровтар иккен жоғырдақ жон болан саға бұл тәрілтеттен қос көртіміз бұттар. Оны оғырулан, ойулан, оғырдан, сиелі кілі сығыран арғачылыр қырысқалдары оңырылдыр. Бұл деп от қырысқалады. Кімдас болар хамай бұл деға енір қырысқал. Сиелі ұстық Бұл мантығын станы оңырыр, ұжы бұл екабат бұл программа дәр. Оныңтан таңылдар. Білін республикаға 500 кейі ұран оңықтары кәкелетер, көміз кергелі күлімірдетер, естенен сұйыр. Кенерттен 200 кейі нұрғыт мастырын бұғытынан білдер. Олейін үгес, сер, туам, сүппәккем, мастырдар қораттырығар, отыын үйіз күнігер дейді ғылжыттары көрсілдір. Екатерина Мостова, Сергей Шапачев, Чекускай. Манан сақа сәрі информационы берінде түмектеу бүйін әтенге болуын көрсі қадері.